To etiya to olop to dark hoise na. To yate starch ase, aru yate alag dusra la dudh te to starch ase na nai, etu bi ekbar testing kurina sai sabo moi khan. Moi yate iodine solution to hali dise etu milk te. To etu dudh la color to change hoise na hua nai? Etu la dudh la color eku change hua nai, same color kina ase, etu same to hi dikhi ase. Tai jun la etiya difference to sai sabi to, apni opor para saishe koile apni khan bhal para jani lobo. To yate starch thaka to, tai khan company khan starch hali de quantity increase kuri dibo nimite. To etu tai khan starch hala to moi khan la cow nimite to biya ase, for human consumption to biya ase, etu para diarrhea form hoi, aru etu para diabetes form hoi koina apni khan ke janai di ase. Aru yate aru milk powder bi moi la hath te ase. To etu milk powder yate thaka to, yate bi tai khan starch hali de. To starch to ki ki la samples te hale koishe koile, tai khan milk powder te hale, liquid milk te hale, aru atta maida te starch hali de. To yate starch hala la saman khan to apni khan etu Betadine iodine solution to hi lage. To apni you just put few drops, olop hali dibi. Aru etu piche te apni color changes to dikhi lobo. Etu milk la sample kote starch hale, etu milk sample to black color form hoi jabo. Aru yate starch nathala to iodine la solution ki color ase, etu he thaki jabo. To etu nimite apni khan bi nijor apni khan testing kurile paribo by just using this iodine solution jolai kena apni khan starch presence to apni khan aram para detect kuribole paribo koina etu powder milk la bi apni khan ke koi dia ase. Etiya to moi la hath te yate turmeric powder, haldi powder ase. To haldi powder to moi khan saishe koile haldi to naturally color agent ase, color thake tai nijor bi. Kile koishe koile yate curcumin koina ekta ase. Aru etu curcumin to moi khan la immune system boost kuri de. To hoile bi etu haldi to medicinal plant ase koi kena puila ancient times te para cholai kena aji tak cholai ase. Hoile bi ajikali company khan ki kuri ase koishe koile, company khan yate haldi powder te coloring agent hali de, metanil yellow aro tartrazine koi kena etu duita chemical hali de. To etu duita chemical thaka nimite moi khan la gao te cancer form hoi jai. Etu chemical coloring agent etu khan to sob carcinogenic mate. To carcinogenic to ki ase koishe koile cancer form hua la agent ekta ase. To yate metanil yellow aro tartrazine to haldi powder te hala to kinaka detect kuribo koishe koile, apni khan pani lobi, you just take water. Pani loa piche te you take spoon ekta, haldi powder spoon ekta to glass la pani apni khan kote luishe tate ekta spoon hali dibi haldi powder. Aro ketia apni khan laga pani color to olop orange nishina, orangey color form hoi jai. To yate to ki ase koishe koile, yate to metanil yellow aro tartrazine to ase. Kile koishe koile haldi to age te koa nishina tai nijor natural coloring ase. To tai nijor coloring pra to iman dark orange, pani to iman dark color change to ketia bi nohobo. Kile koishe koile etu to dawai eku nai. Yate to metanil yellow, tartrazine nai. Etu nimite etu la pani to olop clear ase. Iman pani la pure colorless clear to nohoi. Kile koishe koile haldi la color pra hi olop yellowish hoi jaise. To etu duita la color difference to apni khan bi dikhi ase hola na? To etu la color difference pra hi apni khan jani lobi ki etu to it is not fit for human consumption. Manu khabo nimite etu to unfit ase koina apni khan bi etu jani lobi. Next yate moi la hath te dal ase. To etu dal la nokoa kete dal, moi khan ketia dal koi, dal to kisam kisam dal thake. Hoile bi moi apni khan ke aji dikhole la to masur dal la dikhai dibo. Aru etu masur dal to kisam duita thake. Ekta to polish dal thake, ekta to unpolished dal thake. To etu polish dal to ki ase koishe koile, polish dal to sabole to ekdam sundur aru tai la surface bi bishi smooth ase. To etu to moi khan la suku te to ekdam bhal nishina dikhi jai. Aru moi khan, "Eh, etu to letera nathakibo na ki, etu dal to," koina polish dal he bishi bhag jai kena kini na khai thake. Hoile bi unpolished dal te to dawai nathake, aru polish dal te to tai khan etu sunset yellow koina ekta thake. To etu sunset yellow coloring hali de, etu dal te. To apni khan next time to ita kitia market te jai kena dal khan purchase kure, morom pra unpolished dal he lobi koina apni khan bi etu koi dia ase. Aru dukandar khan hoile bi apni khan la dukan te to unpolished la dal te rakhibi koina apni khan ke bi etu koi dia ase. To yate moi la sample te dal duita ase, moi la hat te dal sample. To yate color, pani la color difference hui ja to apni khan bi dikhi ase yate pra. Yate taikhan sunset yellow nathaka la jaga te to ekdam pani la color ki ase, itu he colorless he ase. That means yate eku dawai hala nai, pani la color change hua nai. Hoile bi itu to pani la color to change hui jaise. Kile koise koile itu dal te taikhan sunset yellow koina hali dise. To kitia itu pani la color orange nohoile bi yellowish hui jai, apni khan jani lobi, tate to dawai hali kena ase. Aru itu dawai khan to ki form, ki hui jai koise koile, itu pra cancer form hui jai, aru itu pra dimag bi olop biya kuri de, neurological disorder mate itu ke. To itu dimag la brain functioning itu biya kuri de, aru immune system bi, moikhan la immune system bi biya kuri de. Itu khan pra to apni khan next time to dal kini na anile bi na kha age te, na paka age te, apni khan nijor pani pra hi eneka testing kuribi koina apni khan ke koi dia ase.